Wamuriko urakora ino barabara misi yose. Yego. Abantu bakaca bibaza ati kubera ko ujya mugabo yatoranyije misi yose ko amakorera irya barabara kandi tubona afise inguvu, ntiyoja gukora ikiyede cyangwa ibindi bintu atari irya barabara, kubera gukora rino barabara? Ndabibona namwe hameze nabi cane. Niyo mpamvu ndaciye mpitamwo ati reka nzibire ibinogo kugira turabe basi ko vyogabanuka, kugira imodoka zirushirizeho kugenda neza. Mu gihe ino kaburimbo borikora ryose rikamera neza, ubona uzoca ukora iki muri rusange? Rero ico shaka, ico bofasha, nuko bompa akazi. Basa nk'ibindi. Nk'ibi nyene vy'amabarabara nyene, nkakora nanje. Abana bane, nkafita n'umugore, ndubatse. Ntibirashika umugore akakubwira ati wewe urasara mu mutwe, burya ibintu vya harya biraguhereza amahera, canke uraba ibindi bintu ukora? Birashika akabimbaza, akambwira, mugabo mu gihe abonye nziye ndasumye, ibyo ntashobora kubimbaza. Wakazanye. Abonye akarasiyo ndakazanye, arihange aca avuga ati ni sawa ko akarasiyo yakazanye, usanga ari amateka. Yabuze nyene ndashobora kuronka nyene na bitanu nyene canke 10. Waronse uwo munsi? Na 15. Bakunze open mic, my name is Patrick, ndi kumwe n'umugabo. Ndakuramukije. Yego. Akazina kawe? Na Kirutimana Sadiki. Twama tukubona mw'iriri barabara inshuro nyinshi, umaze kugenerwa n'abantu benshi. Yego. Wamuriko urakora ino barabara misi yose. Yego. Abantu bakaca bibaza ati kubera ko ujya mugabo yatoranyije misi yose ko amakorera irya barabara kandi tubona afise inguvu, ntiyoja gukora ikiyede cyangwa ibindi bintu atari irya barabara, kubera gukora rino barabara? Impamvu nkora rino barabara, murabibona namwe, hari ibinogo byinshi birarenze. Hari ahantu n'imodoka zidashobora guca, kubera nk'ubu imvura iriko iragwa, imodoka ziragora kugira zigende. Murabibona namwe hameze nabi cane. Niyo mpamvu ndaciye mpitamwo ati reka nzibire ibinogo kugira turabe basi ko vyogabanuka, kugira imodoka zirushirizeho kugenda neza. Utonda saa ngapi, utaha saa ngapi? Mu bisanzwe ndazinduka nka saa 11 kugira binyorohere gutora amabuye ahantu ndayakura, kugira ndayashikane Amabuye uba yakuye hehe? Hariya mu Kamesa, hanyuma. Ama isaha yo gutahira ko ni saa ngapi? Ni saa 10. Hama ukora kuwa mbere gushika kuwa kangahe? Kuwa gatandatu. Urumva ukora nk'umukozi wa leta. Guhera ku Hanyuma nayo winjiza amafaranga angana gute ku munsi ayo bagucorera? Rero ndavuga ati ni nk'itombora, ntafise igitigiri, ni nk'itombora. Hari umuntu agukunda. Hari igihe umuntu nyene ampezagira. Vyabuze abaranga. Yabonye ukuntu Vyabuze bimeze, abaranga. ukuntu bimeze, ukuntu bipanze. Byabuze nyene ndashobora kuronka nyene na bitanu nyene canke 10. Waronse uwo munsi? Na 15. Uri umugabo yubatse, afise umugore n'umuryango n'abana bangahe, bimeze gute? Mfise abana bane, mfita n'umugore, ndubatse. Ntibirashika umugore akakubwira ati wewe urasara mu mutwe, burya ibintu vya harya biraguhereza amahera, canke uraba ibindi bintu ukora? Uca umwishura ngo iki? Birashika akabimbaza, akambwira, mugabo mu gihe abonye nziye ndasumye, ibyo ntashobora kubimbaza. Wakazanye. Abonye akarasiyo ndakazanye, arihange aca avuga ati ni sawa ko akarasiyo yakazanye, usanga ari amateka. Indoto zawe ufise zimeze gute mu gihe ino kaburimbo borikora ryose rikamera neza, ubona uzoca ukora iki muri rusange? Rero ico shaka, ico bofasha, nuko bompa akazi. Kameze gute, nko muri soje hasanzwe vy'amabarabara canke ibindi? Nk'ibi nyene vy'amabarabara nyene, nkakora nanje. Nibaza ko ubutumwa babibonye, kiganiro muri open mic, nibaza ko vuba cyane murashobora kuza hagize nk'ushobora kukwemerera akazi canke ibindi, kuko ngo umuntu mwigisha kuroba ifi, muyimuha umwigisha kugira ngo ashobore kuyiroba. So ni kahe kaja mubwira abandi bantu bama bakubona muri iri barabara rya misi yose? Ni ukuvuga ico ndabwira abandi bantu nuko boraba nabo nyene tugakora bikagenda neza, kuko iyo umuntu ariko arakora, je ndibaza. Birashika nyene umuntu akamwiyumvirako, ugasanga ararose akazi canke ararose n'ibindi kubera aba yakoze. Kubera nka ngaha, nk'aya mabarabara yo ngaha, bogerageza kweri bakaraba bagakora, kuko ibinogo bihari ni byinshi cane. So nabonye umuntu umenga murakorana. Hari umuntu ahora afasha gukora amabuye mu gitondo. Yaje muri projet. Ari muri pause, mu gitondo niwe ahora afasha imisi yose. So reka nagushimire, ndakwifuriza kugira ibikorwa vyiza. Yego. Ufite icyumviro ciza, ariko intego yawe canke inzozi zawe ni kubona ibarabara risa neza. Ariko hari abandi basanzwe bakunda ivy'amabarabara, icyifuzo ni uko woronka akazi keza kajanye n'ivyo usanzwe ukunda. Asante sana. Yego.